Ljubav podrazumeva slobodu. Volim te i pusti, slobodan si da ideš. Volim te i ne gušim te. Volim te i ne držim te za sebe. Jer ti, ako si voljen tako da te drugi pod staklenim zvonom, da ne možeš da dišeš, da ne možeš da razmišljaš, da se za drugi sve, to je opasno stanje. Tu da si slobodan, da možeš da odeš, da možeš da se vratiš, to je ljubav. Ja te volim isto. Volim te i u grehu, to je božanska ljubav. Volim te i kad si bolestan i kad si zdrav i kad si tužan, to je ljubav, to je sloboda, uvijek te volim. A to da te volim, držim te samo za sebe, zbog sebe, to je već problem egzistencije, jer drugi čovjek, druga osoba, pa čak i dete. I ljudi kažu moje, nije moje. Ranije su drugačije odgovarali. Dete kaže nije moje, na pitanje čiji je to sin. Kod vladike Nikolaja to ima. Ili čija je to njiva. Kaže, čiji sin Božje pa moje, čije dete Božje pa moje, čija je njiva Božja pa moja. Tako gledanje stvari je potpuno drugačije. Nije ništa naše. Bog nam je to dao da u tome uživamo. Ništa mi to poneti nećemo. Nismo ni donijeli ili nosimo ono što smo donijeli. Ništa. Prema tome gledati stvari tako. Ali tamo gdje jesmo, radovati se u tome u čemu jesmo. U Dalmaciji kažu sidi tu di si, ni zato di si nisi. Prilike je tako. Svako misli da je Bogom dan, znaš, i da mu je Bog dužan. I da su ljudi dužni, i crkva, i popovi, i vladike, i ova, i ona, i svi su dužni njemu nešto. Bez da on dužan nikome išta. A sve dugujemo Bogu i sve je njegovo. Naše opet se vraćamo na to, naše što samo gresi koje Bog kaže daj mi to. Ja sam zbog toga došao. Tebe to opterećuje. Ti nisi stvoren za to. Ti daj meni to, a ti idi i ne greši više. Leči, isceljuje.